la unga i le suafa o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. O le tusi mua pe teru i lona mtau po se fulu, tau po e whau o whiriwhiria le whai po se fulu, e whai mamatua le nei taia. Ia ta itasi ma au auna o le tasi i lea lava mea. E pei ona maua e ia o le mea alofa. E pei o au auna pule le leia le alofa tu noa winga ese o le atua. Like good stewards of the manifold grace of God, serve one another with whatever gift each of you has received. O le manatu au tua le whaitau aso mo le neiva yaso ato. O lo au mai se fesidi e whapea. O le a e mo mia le atua. What does God require? O le a e mo mia le atua. O le fesidi foi lea na fesili ai le profeta o Mika. Sea foi se mea e fina ngalo i ai le. O le a e mo mia le atua. What does God require? Na to e tali ai le profeta. Ia faile a mio tonu. Ia nau i le alofa. Ma ia feo ai malo watua ma le loto wha maulao. A fai alo wha peona e fai. E moni rama wha maoni. Pe a fai o lo wha peona ona e fai ai lotua oi. E lei fesili le tama o Iosefa. A wa fola marama lama. Le mana o mo mia o lona tamao Iakopo. Sauina alu. Sauia se e alu. E asina yo uso o lo leo ma moi se kema. Na mo mia Iakopo. Le asi o le tortelo le whanau. La ina. Le lae timu ia ma sautia. I le lau toafa o se kema. Se ua le manofo, le toia ina o Israelu, ona o le alofa. Ua oia, mo mia, se tala mai le whanau, malana lafu, o lo o lato leo. O ha mai le lafu. O ha mai le whanau, o lo o lato leo le lafu mamoe. A wae tu mau, le alofa le tama i lana whanau, whaatasi ai manana lafu. O le alofa foi na, o loo mo mia Iakopo, e fusia ai lana whanau. Ia alofa le tasi, i le isi. O le alofa nau taile na anu ma Iosefa. Ua fia wa ai, ma fia mafuta, iuso. Fese ai, ile nau mati o se kema. E tausa ili o na uso, o na ole alofa wha maonu. E ta ua mai, o le lau o atu i tōtana. E la sia ile isi 2 kilomita, ile i tu isi sifo se kema. E le i wha vai, le alofa wha uso. Na i whawanu a e maunga e fia. Na uia fo i ala o manufe ai ma e whao mea. Ai le i matao fia ai. Le alofa moni. Se iwa ai ma feilo ai. Se i feo fofo tai ma fe mulu ai. Ma uso. Ai pangalea. O lai whaatalitali mai le ita ma le loto matau. Uai fale matenga. Uai le pani le oti. Ua ta oto le whaitotoa o le mawhtanga whauso le tuunga mau. Ao i whea o iai le alofa o le tasi. I le isi e pei ona mo mia i Iakopo o latu tama ma le atua.
O le fina ngalo mo o mia lea o le atua. Na mo moli atu i o sefa. Ai na tau ma whai o nausu. E sa saale toto. Mana nai lalo le lua. Na tali maa lua i o sefa le ita o nausu. Le se upu. Ai na whaali i o sefa le loto maula. O le alofa whauso. E ui na ita mai. Ai le mawai. Le alofa whama ngalo. E peio na mo mia e le atua. Ai na li liu e le atua pua ngā Iosefa. E whai ma alofa whaola. E toe lave mai. A o uso aia. A wae mo mia e le atua. Le alofa o le tasi i le isi. O le alofa o lo iai le whama ngalo. O lo iai le whama oni le anga le lei le wha pale ai. A le tātou te pepese ai pea. Le alofa o le atua e lea e ina, e le maulu ina, e le opo ina. A wao le alofa e ta tala pea. E le aini ona whaitutoa. O le alofa fole nā alo mo mia e pe teru. Ina ia whaalia i to tono o mafutanga whauso. Se a inga se mafutanga, se kalesia. Ma lo mo le au kerusiano uma. Ia alofa i le tasi. I le isi uso. Ona maua leo le no nofo le lei ma le ola whetausia. E ma futa whatasi ma wheanga le leia. E ola whe malama. E ri ua e le alofa wha uso le naro tato uola ngasala. E va mao le alofa wha uso le lo tato whetui hai. E sufi e le alofa le loto ita ma le fia tau i masui o na maua leo le fealo whanu. E whao sofia e le alofa. Le fe wha so hai ma le fe mulu ai. O na au na leo le tasi i le isi. E se a tātou tā leni ma wala au wina mai le atua. O mea lofa na le atua ua whao lo ina ai ma taua ngā ina ai lo tātou whatau wa. Ai a tu whaatasila. O tātou wala uina. Ma le sosia ma le tamau a inga ua sa atu e le atua i lo o tau soifu. O na tupu lea maola le kalesia. E manuia le malo. E manuia atunu. Ia manatua. Ia whaia mea uma e tusa o le fina ngalo mo mio le atua. Ale fina ngalo mo mio le atua. Le ana alama ia keliso. Ele ngatana ia au maile tu la fono fa auro. Alofa le. Ie alofa ilo tua o ye peyo oe lava ia te oe. Sa ia fa tino fo le na alofa. Ale apa fano mo le ie soloi. Na fa tino ye Yesu. Le ngalu wenga fa au na mulu. Fa marolo. Na fafanga na ai fatasi matangata angasa. Na fai. Na inosia maita ngia e tangata. Ona ole fina ngalo mo mia leo le atua. Ai na langa Yesu. Lo tamae. Hama ngalo atua wala tau le iloa. Le mea wala tau faya. Ioe. Ole alofa. E tu mau e o lava i le whaavava. A wae le ma whaia e vai e tele, ona tineia le alofa mo o mia o le atua. E te tau ona o tātou alofa ai i le isi. Tai o Samoa, o a mai le malo ma le atunu. Tai o le kalesia, o a mai le lafu ma moea le atua, le na e te tausi. Matai ma matua. O amai le nuu ma le loto i fale o ainga ma whanau. Ua sia i tātou e le atua i le nei asu. Po o amai lo soifu au auna. O amai lo wola whale nganga i nei taimi whainga tāo le o langa. O tū mau ma whaau au lo o lofa i le istangata.
Se ua mano le ita ma le lima tete. Fatu ama ona lava ina uoti. O sauanga mata ngā ma le tuina nau ua whaima vai sua nisi. Ua vea foi le tau motao le soifuanga. Ua pule so ona whai ai. Ua le ai lava alofa i le uso vai vai. Ua whetui ai wha poa tai o Samoa. Fea upo o le pese tātou te pese ai pea whai mai. Ta aloa tama au le uso. A o fea o iai le fina ngalo mo mia o le atua. Ia rofa le tasi i le isi. Ia fua mai maunga manu ia o le nu. A fea lo fani ma fea lo fai tai o Samoa. E fea lo fai foi tangata nu o Samoa. O launga ngana e te sapi ai le lalolangi tele Samoa. E ta au e le whaalo ma le alofa whauso, ta lo whai. Wa supa sapa, se a tanga ngana i le tau whai. Le upu so ona lafo. Se ua oa i o tata i tai whale malo. Oa i o tata i tai whale kale sia, ai mese ai o le vatapu ia o mātua ma whanau. Ua so soa matutui e launga ngana. E pele ia te oe. Mau lau Samoa. E whapena foi ona pele ia tātou. La tātou ngangana aua o la tātou whaasino mangalea mai le tua. Whai malu o whaiva. Apo lau talo au mea sina. Si o te lima lava e pa ia isi o ta mata. Ina nei e nau i le ia a e mau ai le upenga. Le kalesia se ua soa le mafuta. Sa e sautia malaina i le laulau toafa o whaafita uri i tawhai fia o le lalolangi. Halo au mai le atua. Le lao le lei e mafuta whaauso ai. Malonga lue. Malo au auna whaafetai le tatalo. O le nei wa sia mai tātou o le atua, se i o tātou ma futa whaauso i la lau mua o le kāle sia i malua. Ai e mo o mia e le atua, le alofa o le tasi i le isi. O whaiwa, lufi lima le lei, o lo whaatali mai ai, le tāpua inga le lafu, o loo i le lau toafa. La tau te mau mia le alofa auso e tafe mai maunga. Ona fea alo fani lea, ma fe tausi ai le lafu ma moe, ma e o latou leo. Ta tau te tu whaatasi, manuia e mese o le soifua au na o tangata. Tau tua i le kalesia ma le atunu. Na fio ma ke liso, e a sia le whanau ma le lafu ma moe. Sei mo moli mai le fina ngalo mo mia o le atua pangalea. Na o lato whaatau tau o ie le sātau. O lona alofa whauso mo o e maau na oti ai i lunga o le sātau. Ina ia whaia sa tau i ola. Ai na toi tō manu malo mai o ia. Ale kalisia le. O ia ta pena mo le au kerusiano na ia whaatino ele na alofa whauso. A wae mo mia le atua. Le alofa o le tasi i le isi. Manuia le fonu tele. Alofa tele atu ia te o Samoa. Amen. Tau tua nā le alii le whaola. O le pese se lau valus futolu. Whai uaile nei sauni. Se lau valu tolu le pese.